Ida-Tallinna Keskhaiglas on meid toonud vast valminud sünnitus ja vastsündinute keskus. Iga päev sünnib uusi beebisid juurde ja mida on siis nende jaoks siin keskuses olulist ja vajalikku? Sünnitus ja vastsündinute keskus on kõik siin ühel korrusel. See ongi siis nüüd sellise nimega nagu ukselt uksele kontseptsioon. Ehk meil on siis võimalikult lihtne ja kiire liikuda siis sünnitustoast, kus toimub siis nagu sünnitus, vajadusel otsesi ja neonataalintensiivi, kus siis on vajadusel vaja nagu lapsele abi anda. Ehk meil on siis liikumine tehtud võimalikult lühikeseks ja kiireks. Ja samamoodi on siis ka võimalik otse operatsioonituast, kus siis mõnikord on vaja sünnitus lõpetada keiserlõikuse teel. Ka sealt otse me saame siis beebiga liikuda kohe siia nendesse neonataalintensiivruumidesse ja anda siis ka vajadusel lapsele kohe abi. Et ei ole vaja siis liikuda erinevate korruste vahel, sõita liftiga üles alla, et kõik abi on kohe kiiresti kätte saada. Vastsündinud intensiiv perepalat ongi siis just selle mõttega, et me püüame siis seda last oma perekonnast võimalikult väheseks ajaks eraldada, kui siis üldse selleks mingi vajadus on. Et enneaegne beebi saab siis tulla siia, olla siin vajadusel siis kuvöösis ja ema isa saavad olla tema kõrval. Ja meie siis neonataal raviõde on siis temale siin toeks. Ehk abistab, õpetab siis ema ise oma lapse eest hoolitsema, vajadusel teeb raviprotseduure, aga kõik see nagu toimub siis ema ja isa juures olekul. Ja see, et see vastsündinud laps on selle ema ja isa läheduses, aitab ka seda beebit tervendada? Jaa, et seda on tänapäeval ka uuringutega tõestatud, et selline ema-isa lähedus aitab ka sellel lapsel paremini paraneda. Kui mitu sellist intensiivpalatit teil on? Meil on hetkel 4 sellist neonataal pere intensiivi. Ehk siis ongi võimalik 4 perel siin siis olla koos oma beebidega. Selle sünnituse osakonna pluss ongi siis see, et meil on iga aasta üle 4000 sünnituse ja meil on siis ka võimalik erinevate sünnituste puhul pakkuda siis naistele võimalikult häid teenuseid. Ehk kui siis ka näiteks sünnitaja soovib sünnitada võimalikult loomulikult ilma sekkumata, siis tal on võimalik seal sünnitustoas kasutada nii vanni, ta saab kasutada vettesünnitust, ta saab kasutada seal erinevaid vahendeid, aroomterapiat ja samas siis ka kui tegemist on selliste enneaegsete sünnitustega, kus siis lapsed vajavad koheselt abi, on meil ka nendele peredele võimalik siis kohe kiirelt abi anda ja pakkuda siis ka selliseid häid nagu tingimusi. Ehk siis kõigile on võrdsed tingimused loodud.